Jump fold करने वाले DIT little master का। तो चलो। Apun didi, ni murtito hogai bhaluyesi. आप जैसे बहुत नाटक करते हो, बहुत ज़्यादा नाटक। मैं तो सब टाइम सुसु जाती हूँ। ऋषिता कभी शांत नहीं बैठता, करते रहता है। ऋषिता दीदी तो इतना सुसु पॉटी पॉटी। आरव, वो बहुत ज़्यादा खाता है, पेट बहुत बड़ा है मेरा ये। सागर भैया तो ऐसे खड़े रहते हैं। अनुभव भैया, अब নমস্কাৰ অসমবাসী ৰাইজ, মই আপোন পেগু। আপোনালোকৰ মৰম আৰু আশীৰ্বাদৰ কাৰণে ধন্যবাদ। আপোনালোকে এইবাৰ আকৌ ভোট আৰু আশীৰ্বাদ দিব লাগিব, যাতে মই DID little মাষ্টাৰত ফাইনেলিষ্ট হ'ব পাৰোঁ। ধন্যবাদ। জয় আই অসম। Takam Mising kumpana sudung silo Apun Pegu bí lang ngo. Ngolu nolu kolok siddíko nolu ngolum kosto ila ila vote dém bibilung. Supak sin nolu édémípé Apun Pegu mé kangkanopé vote dém bibila, apir koling cancel momapé, aru besi angko, agot kamiang besi angko vote dém bila, jikaila gílarokupé, jikil gílarokupé nolu Apun ngolum vote dém bibilang. Édé Mising réngamém ngolu takam nopé lupa sudung. Kapilané, Apun Pegu supak top 5 dok píngapé airupé vote dém lagidung, édé vote dém nolu édíng ngolum kosto bibitagi aru édém yam sin kosto yala bibila, silo ngolum sé Mumbai City sokké top 5 dok gíla, finalist la gílarokupé nolu ngolum akhirbad ko bila sé Apun kangkanpé vote ko biteka, vote dém nolu mitpansuyoka, mitpansu lungagom sin jate ngolum silokok kako kinsulangkula nolu Apun édé vote dém bilangkula Apun Pegu jikai lik bilang. Apun Pegu nom phone number dém lubiyépé, édé phone number dém nolu tattok. 9152915242. No odo miss call émin bilada, odokké ZEE5 app doin vote bilada. Mising réngam,